Khai le, zuk hmuam kan ti hian chi hrang hrang kan rilru le kan mitthla a lo lang awm e. Zial, hetia zuk kan zuk hi a langsar deuh ber ang a. Tichuan, zial ah pawh hian traditional cigarette smoking an tia, hetia kan zo zial pangngai ang kha. Kawlram ah chuan chi hrang hrang khan tam teh mai khawp a, si pawh leih te, eng eng nge, zu phiu te, ka hre seng lo, a tam lutuk Kawlram aṭang lo kal chuan kan hriat kha. Mizoram lam aṭang lo kal te pawn sawi tur kan nei ṭeuh ang, a hming chi hran hran leh a size chi hrang hrang te. Mahse, khang ho zawng zawng kha traditional zial pangngai, meizial pangngai anga ngaih a ni a. Chutiang ni lo, electronic hmanga, hmanrua hmanga zuk hi a khu chhuak si lo, a rim chhuak si lo ang chi kha a ni a, a ṭhen chu. Chung ang chi chu e-cigarette an tia, tichuan vaping te pawh an ti bawk a ni. Tichuanin a hmuam a hmuam chi, chewing tobacco an tih mai, heng raza kan tih ang te, khaini kan tih ang chi te kha. Tichuan tuibur te pawh hi a ni ang chu, chung ang chi te pawh chu a hmuamah chuan a tel vek ang a, tichuan kuaite tih te pawh maw? Keini ang rual deuh chuanin kuaite tih kan han sawi chuan sap kho bawi phawi rang deuh kha kan mitthla ran lang awm e, kuaite pak ṭhin kha, han rang fahran a phawi ṭhin kha maw? Khang kha a ni, khang pawh kha a tel vek a ni, a hmuam kan han tih ah hianin. Chung zingah chuanin eng hi nge ṭha ber? Hlauhawm lo leh mihring tana pawi lo, safe deuh a awm em ti ila pakhat mah a awm lo, an ṭha lo vek. Vaping hi a ziaawm, zial nghei duh tan chuan vaping hi hmanrua, eng nge niang, step pakhat a ni, hmasawnna pakhat a ni. Vaping hmangin zial ka nghei ṭan ang tih ang chi te pawh hi an awm a. Amaherawhchu a ṭangkai lem lo a, a ṭhat loh dan pawh pangngai reng a, a ṭha lo zawk mah a ni. Engvanga ṭha lo zawk mah nge a nih tih chuan vaihlo ni lo thil dang, chemical dang hi an lo pawlh ṭhin vang a ni a. Tichuan khi vaping a hmanrua, vape, electronic hmanga zial zuk maw? Khing te khi, khing pawh hi la kim lo, a thar hian siam belh zel a, khing pawh khi, khi chi 11 lai kan a lemah hian an lang a, a ṭhen chu ball pen ang te, a ṭhen chu hei, pen drive ang te, chi hrang hrang a nih khi. Khing te khi vape-na hmanrua, electronic hmanga zial zukna hmanrua an ni a. Tichuan a rim chhuak si lo, zial pangngai anga khu vut vut si lo khan, a ṭhen chu khu ve tho ve ang khan an hmang a. Hei hi a bikin ṭhalai te ah hianin a rawn hluar chho em em a ni. Upa lamah hi chuan an uar lutuk lo va, ṭhalai, sikul naupang ang chi te hian an hmang nasa a, kan hnung deuh lai pawh khanin kan rawn tarlan tawh kha kohhran group ah maw? USA ah hianin ṭhalai te, rawlthar deuh, high school zirlai te, middle school zirlai te hian an hmang nasa a ni, an intihhmuh nasa a, hei hi a pawi em em a ni. A chhan chu hemi nicotine product bakah maw, zial a awm, lo awm chi hrang hrang bakah hianin THC an ti. THC chu tetrahydrocannabinol an ti a, hei, ganja kan tih kha, Kawlrama seichau kan tih kha, khami tui kha ni. Khami seichau ganja tui kha nia, kha kha an pawlh a, kha khan an high ṭhin a ni. Maw, high ti chu an kai chem chem a, nuam an ti a, Mizo ṭawng chuan a feeling an ti a kha. An va feel a ni. Maw, khami kha a pawina a ni. Kha kha engvanga pawi nge ni ti chu nakinah te pawh kan rawn sawi ang a. Heng ah hianin chemical chi 7000 aṭanga 8000 vel a awm. Heng vaping product leh zial kan zuk te, tuibur kan hmuam ang chi ah hianin chemical chi 7000, 8000 vel a awm a. Chung zingah a tam zawk chu eng ang khawp a ṭha lo nge ni tih zirchianna a awm lo, mihring ten kan hre seng lo. Amaherawhchu chiang taka kan hriat theih chu chi 70 vel hi chu carcinogens an ni. Carcinogens tih chu cancer awmtirtu, cancer ti awm theitu a ni. Chung zinga chi 70 chu. Tichuanin tar an tih hi black sticky substance. Hei, ban deuh, dum deuh a khak kan ti hi maw? Tuibur, tun hma chuan tuibur zu kan pi kan pu te pawh an zuk ṭhin kha kan hmu, a khak hi. Hei hi, hei alkatra ang deuh hi ni. Kawlram ah chuan ka ṭei ah kan ti kha kawng eng lo, kawng a chhun kha. Khatiang chi kha a ni a. Chung te chu a tel a ni. Tichuanin next slide kha min han kah sak ula, a pawina chi hrang hrang kan han sawi duat duat ang e. A hmasa berah chuanin hemi kan luruh chhunga kan thluak hi tichhia a ni. Pakhatna maw? Vawiinah hian thil pali chauh kan sawi anga chhinchhiah thei kan tum dawn nia. Pali chauh kan sawi dawn. Pakhatna ah chuanin thluak a ni. Thluak hian a haw khawp mai. Kum 25 kan tlin hma kan zuk phei chuanin permanent brain damage, thluak chhiat hlenna thlen thei a, chu chuan enge a effect kan tih chuanin attention, thil ngaihtuahna sawrbingna zawnah hian harsatna an nei. Thil an ngaihtuah bing rei thei lo. Maw, thil zir tur te, thil ṭha ngaihtuah chhuak tur te chuan ngaihtuahna attention hi focus bing theih a ngai a, khatiangah khan harsatna an nei. A pahnihna ah chuanin learning, thil thar zir hrim hrim ah harsatna an nei. Mood an ti, mood tih chu hlimna te, thinrimna te, hetiang ang feeling hi, kan emotional feeling hemi rawn awmtirtu mood hi ah hian harsatna an nei. Hote ah an thinrim hlur emaw, hote ah an lungngai vak emaw, an hlau vak emaw, an lung a chhe vak emaw te a ni thei. Mood disorder kha thlen a ni. Tichuanin impulse control hi a pawimawh khawp mai, thil an rilru ah ngaihtuahna lo kal a, maw tlangval te tleirawl deuh te, chumi chu kan ti pek a, ti ka chak an tia, a ṭha lo a, ti lo a ṭha a, tia in control na kha an nei tlem phah a ni. Maw, impulse, thil tih duhna mah mihring mihrinna lo thleng, chhia leh ṭha hriatna hmanga va beng daih a in control na ah khan harsatna an nei ta a ni. Le next slide. Oh. Chu chu pakhatna, a pahnihna ah chuanin lung a tichhia. Ka lung a van chhe e kan ti ang ni lovin hemi lung hi a tichhia. Lung, a lung, lung tak tak a hi a va tichhia. Engtin nge a tihchhiat theih? Mihring hi kan thisen zam khi a lem a kan tarlang ang khian kan thisen zam, mihring pakhat a kan thisen zam zawng zawng hi lazai angin zawm vek ta sela, ta ila. Mel 60,000 vel a sei ni. Tuna i ṭhu mai mai kha, i ṭhu mai mai i kawr chhung leh i pawnfen chhungah khanin mel 60,000 vel a sei thisen zam i dah khawm, a inhlawm khawm a ni, a awm khawm. Chu chu eng tluk a sei nge ni chuan khawvel pumpui hi vawi hnih a vek chhuak thei. Nangma taksa chhunga i thisen zam, i thisen kalna thisen kawng kha zawm khawm vek sela, a sei lam chu khawvel hi vawi hnih a vek chhuak thei. Ta ṭangin kan vek thlang a, Mizoram ah te, Tahan velah te kan vek thleng anga, vawi hnih kan rawng kual thei dawn ni chu. Chutiang khawp a sei tui kawng chu, tui kawng te, thisen kawng chu. Hemi Arnold a ban bawr tiat lek, helai kan chuap leh chuap inkar a awm hian, hemi kan lung hianin a pam reng a, thisen leh a tuihnang zawng zawng te chu mel 60,000 a sei ah chuanin a pam kual reng a ni. Hau tak hle mai ka rawh kan lung hnathawh hi. Lung hi ngaih pawimawh em em tur a ni, a chhan chu a chhe thei a ni. Zial te kan han zuk a, khaini te kan han hmuam a, khang sung hmun chi hrang hrang vape kan han tih ang chi aṭang khan enge lo awm? Kan thisen kawngah hianin, nichina tar kan tih kha, thil ban ang chi te kha a va bet emaw, tichuanin thisen kawngin a huat em em chu a chhung lama a lining maw, a chhung lam tinaltu lining kha, cell kha a va ei cia. Cucu endothelial dysfunction an ti. Cucu a va ei cia a, khami a ei ciatna lai kha kan taksa in a hria a, tichuan in va bel phui turin kan taksa in kan platelets kha a tir khawm a, kan platelets chu a va inhlawm khawm khanin, tikhanin plaque ah lo cang, atherosclerosis kan ti. Plaque ah lo cang a, cu chuanin thisen kong kha a ti zim ta nih chu. Khi lem a kan hmuh ang khian thisen kong tui pipe ang kha a chhung lamah bal kha, ban khanin maw, bal kha kan ti men chu platelet khanin a hnawh ta nih chu. Kan zuk hnuam aṭanga a tihchhiatna lai kha tuamdam tur khan a hnawh a, a hnawh zel ta khan a lo zim phah ta nih chu. Chu chu a lo zim chuan kan hrethiam mai awm e, hei plumber te pawh, hei Mister King te pawh ṭhut hi maw, hei kan kohhran ah an hre viau an ni phei chuan. Khatia a kong bal hnawh lo tam chuanin a pump kha har a ni. A pump a har, resistance kha sang. Chu chu BP ti sangtu chu ni leh ta mai. BP in a hua maw, lung tan a hahthlak lutuk a, lung a chau. A lo rei chuan a chau mai ni loin a chhia. Lung a chhia. Tichuan thisen a pathumna chuan khi tuna kan ti, thisen kong a ti chhia maw, pathumna khi khi. Thisen kong a ti chhia a, tichuan enge a effect thei, thisen kong chu a tirah chuan lianpui ni e maw, kezungpui tiat lai hi a nia ti hian lung aṭanga chhuah hlim chuan. Mahse, an kal thui tial tial a, an te, an sin tial tial a. Hei mit chhunga thisen kong te, kal chhunga a filter tu nephron, a thisen zam tiang te reuh te te a ni. Kan ke hmawrah te maw, chu PAD nei ho, peripheral arterial disease nei ho te chuan engvang nge zanah ka ke sa vut vut mai, ka ke na an ti maw. An thisen kong zim te reuh te he lama a pawr te te ah khanin khatiang ang khan a lo hnawh a, kal ṭha thei lo a, a na lo maw. Khatiang khanin mit te pawn a hua, engvang chuan kan mit a kan thisen zam chu te reuh te te nia, khang kha a lo, a kong a zam chhung kawrawng te kha a lo zim la, lo chhiat chuanin mit te lo fiah lo a maw. Hei kei pawh hei tarmit ka pun hi, zuk hmuam ka tih vang chuan lo thil dang va nia kei chu la. Tikhanin kha khan enge a effect a tam lutuk maw, mipa te tan pa hleih theih lohna, hmeichhia te tan pawh nu hleih theih lohna te pawh a thleng a ni. Tichuanin a inkungkaih, a unau, a chhungkhat laina hnai te chu zunthlum, thisen thlum te, thisen sang te a ni. Khang zawng zawng kha a rawn hruai khawm vek. Le chu chu a pathumna nia, tichuanin a palina chu chuap a ti chhia. A hnuhnung ber a ni tawh hei hi. Chuap a ti chhia, chuapah hianin balloon ang te reuh te te thli hetia kan thawk luh a va puar pep, kan thawk chhuah zawnga thep leh set, puar pep, thep leh set. Khami kha, khatiang ang awmna hmun kha alveoli an ti. Airbag te reuh te, balloon te reuh te ni khang kha, million 500 vel a awm kan chuapah hian. Million 500 chu Mizo ṭawng chuan chhiar sen lo a tam ti mai ang u. Tuifinriat a ṭiau vaivut zat ang deuh thaw ni ti mai ang. Million 500, million 1 hi nuai 10 a nia. Nuai 10 a nih chuan nuai 5000 vel lian chu tiro. A chhut sual em. A tam lutuk. Chu chu nichina kan hip luh ni, chemical ṭha lo khanin a zuk ti chhia a, a chhung lam kha. Balloon chhung lam tinal, a chhungah tinaltute i a awm loh chuan surfactant an ti a maw, tinaltute kha. Khami kha ei chhiat chuanin balloon chhung kha a chhung lama naltu a thep hnua rawn puar leh kan thawk duh zawnga, thawk kan hip duh zawnga puar leh pep thei tur kha a puar pep thei tawh lo, a lo inchar ṭhin. Kan hrethiam tiro, a sawi fiah. A lo inchar a ti khanin a collapse an ti kha kha maw. Enge ni, a thep hlen. Khami avang khan thawk kha kan kham lo va, asthma te, asthma tak ai mai, asthma hi chu thil dang vang te pawh a ni zawk a, engemaw allergy rei lutuk vang te maw. A effect pawimawh tak chu COPD an ti. COPD. Helai aṭang khalai vel lek kal pawhin chau nghal, thaw kham lo nghal maw. Engvang e thaw kham thei hek lo, helai a chuap a, a thli eng lo tu Alveoli kha an collapse tam tawh lutuk a, an thep, an chhe tam tawh lutuk a, khami vang khan thaw kan thei tawh lo. Oxygen le CO2 kha a in pe kual thei, a in englo thei tawh lo, a in ventilate kual thei tawh lo. Khami vang khan chuap in a chhiat phah a ni. Chuap hi chhia zawng zawng chuan chhe pawimawh tak a ni. Ruh tliak te, ruh chhia te chu a lo ṭhang leh thei, a lo grow back leh thei. Maw? Tichuan, hmul te pawh hi hei, kan hmuihmul te pawh nitin meh a ṭul hi, hmeichhia pawhin min hmul in ti ziah kha inkhawm dawnin ro. Engvang a lo ṭo leh zel lawm. A lo ṭo leh zel. Thil dang hi chu a lo ṭo leh thei zel a, mahse, chuap chu maw, a chhiat tawh chuanin a ṭo thei tawh lo. A va hnawh puar thei tawh lo. Khang a thep tete hnawh puar turin ventilator in han vak mah la, i ti chhe zawk ang. A la ṭha lai ho kha i va han chhe zawk ang. Chu chu ni, chuvang chuan a pawi lutuk a tih chhiat loh hram kha a pawimawh ni. Maw, hei thin te pawh hi a ṭo leh, a ṭo leh ka ti. A ṭhang leh thei. Thin te pawh hi a han la, a chhiatna lai kha a han paih a, a rawn ṭhang leh mai. Chuap chu chutiang ni ve lo. Chuvang chuan a pawimawh lutuk. Chuvang chuanin, ti lo kha ṭha ber, a ti zawng zawng in an chhiatpui nghal em, chhiatpui nghal lo ve. Silent killer chi khat chu a ni. A ruk te a mi phil hmang. Zawi te a ruk te a mi phil ruk zeuh zeuh hmang a ni. Chuvang chuan a lang lo, kum 5 sung hnu pawh a lang lo kan ti mai thei. Kum 20 zuk chuanin i ngaihtuah awm tawh lutuk. CT scan a test i ngai tawh, i lang kha, i chuap kha. Maw? Tichuanin i nghei erawh chuanin i nghei ni la la aṭang khan hmasawn lam i pan thung ni aw. I nghei ni aṭang khan tun a pangin tiang deuh khan maw? I nghei ni aṭang khan. Tichuanin kum 5 ah chuanin eng emaw zat nasa takin a rawn ziaawm thei a. Kum 10, i nghei aṭang kum 15 ah chuanin tun hma zu lo ang tluk deuh tawh khan i chuap te lo collapse hman te a nih loh chuan tun hma zu ngai miah lo ang tluk deuh tawh khan i ṭha leh thei. Chuvang chuan nghei a pawimawhna chu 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 ni. Maw, a hlauhawmna chauh kha kan in sawi ṭhaih an ni lo va, a tih reh dan kha, a pumpelh dan kha sawi a ngai a. Kum 15 i nghei thlen theih chuan, tichuanin i ṭha var dawn a ni, a lo chhe tawh, a lo collapse sa nih loh chuan i chuap te kha maw. Chuvang chuan a pawimawh, hei Indiana ah chuanin kum 21 i la tlin hma chuan zial te, vaping te, heng hi hman awi ni lo, dan in a phal lo. Maw, khi kan tar kuam khi, khi sorkar dan ka rawn copy luh a ni, ka rawn dah luh a ni. Maw, lei pawh theih lo, hman pawh theih lo a, kawl pawh theih lo a, i motor chuanpui zingah khan lo kawl an awm pawhin nangmah kha man thei ve ni. Maw, nangmah ta ni lo pawn i motor chuanpui khan, chuvangin vape hmang te, zial zuk hmang te kha motor chuanpui rere suh. Kawm pawh kawm duh suh, kha ho kha. Maw, i hmelma an ni. Man thei ve ni, i ti ve lo pawn an kiang a i awm khan maw. Chuvang chuan heng hi ti lo tur a ni. Tichuanin hnuhnung berah chuanin cheng 500 an chawitir thei. Cheng 500 an chawitir bakah community service kawngah bawlhhlawh an thenfai tir ang che. Tleirawl ho kha bawmrang var nen, bawmrang var nen kawngah bawlhhlawh i thian i thian mai ang. Maw, an tihtir ang che sorkarin. Khatiang khan service chi hrang hrang an tihtir ang che. Chuvang chuanin sikul ah te, hei biakinn ah te pawh dan kan siam chuan a tih theih zel a. A bikin sikul ang che hi chuan an man che chuan sikul danin a hrem dawn che. Chu chu a hlauhawm. Sikul, an sikul dan a khauh phei chuanin a hlauhawm lehzual dawn nih chu. Chuvang chuan heng te hi tih loh tur. Chung zawng zawng hremna aia pawimawh ber chu mahni leh mahni inhremna a ni. Maw, i chuap, i thisen kawng, i thluak, i lung, khang zawng zawng kha i chan chuan eng nge bang tawh? Chatuan ram chauh. Maw, chumi lo chu bang tawh lo. Chuvang chuanin a hlauhawm lutuk a, heng te hi insum a bansan tur a ni. Mahni te chuan ka tlin lo kan ti nih chuan, i family doctor emaw, i primary care provider hei keimahni ang chi hnenah hian in rawn kal thei. In rawn kal thei a, hmanrua chi hrang hrang, damdawi chi hrang hrang a awm, nicotine replacement therapy a awm, chungte hmang chuan ṭawngṭaina nen i tih chuan i hlawhtling ang. I sim ni la la aṭang khan i ṭhatpui nghal ang a, kum 5 ah chuanin eng emaw zat, percentage eng emaw zat a ṭhat dawng a, kum 15 i lo nghei phei chuan la zu ngai lo ang thar i ni dawn a ni ti kha kan han infuih ni e. Ka lawm e, Lalpan mal min sawmsak rawh se.